Tolong, tolong, mak, mak, mak di mana, tolongin dong, tolongin, mak di mana, tolong, tolong. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Alhamdulillah ya Tun ya, acaranya berjalan lancar. Iya nih Bang, alhamdulillah. Anak-anak pada seneng, yang lain juga pada seneng nah Bang. Lihat aja dah. Iya Tun, pada senang semuanya, alhamdulillah ya. Tolong, tolong. Tun, dengerin dah. Kayaknya ada yang minta tolong deh Tun. Mana sih Bang? Dengerin, kayaknya ada yang minta tolong tuh. Tolong. Lah iya Bang, bener ada yang minta tolong. Tuh, dari mana tuh suaranya? Iya ya, siapa ya yang minta tolong ya? Oh no, Tun, dia Tun, si bocil Tun. Tolong, tolong, mak, mak, tolong. Teriak-teriak minta tolong, kenapa ya? Iya Bang, coba tanya dia Bang. Kenapa ini ondel-ondel bocil minta tolong? Tolong, tolong, Po, lihat gak Po? Ini tadi Ayah lagi kesini nih Po, lihat emak Ayah kagak nih Po. Tadi begini tuh muter-muter di sini, Ayah udah nyariin pusing nih. Aduh gimana ya, aduh ya ampun. Kenapa Cil? Cil, kenapa? Tolong Po, tolong cariin itu tadi di sini nih, emak Ayah di sini nih posisinya. Kenapa Cil? Ini Bang, emak Ayah tadi baru bentaran Ayah tinggal ke toilet, emak Ayah udah kagak ada. Aduh gimana, tolong dong cariin Bang, ngelihat itu kagak. Aduh emak Ayah iya, yang rambutnya jabrik juga kayak Ayah ini. Lihat kagak? Aduh, ini bocah pelan-pelan dong ngomongnya. Sini. Aduh, Ayah bingung ini gimana, tolongin dong, tolongin, tolong, ya ampun, tolong. Tadi padahal di sini Ayah udah muter-muter nyariin kagak ada ini. Ma Ayah di mana woi, Ma? Ma di mana sih, Ma? Ya ampun, bikin bingung bae ini, Ma. Ntar Ayah pulangnya gimana ini? Ah, nggak tahu ah. Puyeng dengernya. Ngomongnya kagak bisa pelan-pelan, mending tinggalin pergi aja deh ah. Ya, Bang, kok ditinggalin pergi nih gimana ini? Tolongin kenapa sih? Aduh, jangan tinggalin pergi dong. Terus itu gimana Bang bocahnya? Masih nangis? Tahu ah. Udah Ayah tanyain pelan-pelan, dia ngoceh mulu, pengen ditolongin juga. Nah lu terus gimana tuh Bang? Tahu ah, males saya mikirannya. Ntar juga emaknya nyariin. Siti. Siti. Oi, di mana lu? Siti. Siti. Mana ya Bang ya? Nih bocah kok nggak ada? Bang, itu ada yang manggilin namanya Siti Bang. Siapa Bang Siti Bang? Lah, nggak tahu siapa Siti. Lah, itu teriak-teriak nyari Siti. Apa jangan-jangan anak yang tadi ya? Bocah yang tadi itu namanya si Siti. Iya, bisa jadi tuh. Ya udah sudah Bang, samperin tanyain lagi. Dah, lu mah bisa nyuruh-nyuruh doang. Iya Abang kenapa yang kesana? Ya dah, tunggu sini, ntar saya tanyain. Si Atun males banget ya, cuma jalan kesini doang aja pakai nyuruh-nyuruh Ayah. Permisi Bang, Po. Mau nanya, tadi Ayah denger manggil-manggil nama Siti. Iya bang, bener bang. Saya nyari ondel-ondel yang namanya Siti. Itu anak saya. Dari tadi saya muter-muter nih sama dia nih, tapi kagak ketemu-ketemu. Iya bang, tolongin dong bang. Ngeliat kagak? Kalau boleh tahu emang ciri-cirinya kayak gimana? Matanya biru, terus rambutnya jarang-jarang gitu bang. Terus apa lagi ya bang ya? Oh no, sama mukanya cemong. Nah iya bener kayak gitu, mukanya cemong bang. Ngeliat kagak bang? Yang itu bukan tuh anaknya tuh. Mak di mana sih mak? Aduh, masa anak kayak Aye yang cantik jelita begini ditinggalin sendirian sih mak? Mak. Bukan deh, bukan bang, bukan yang itu. Anak saya mah cemong, kagak cantik jelita. Abang parah bener bang, itu mah anak abang. Pakai kagak diaku, iya itu bang anak saya itu bang. Ya udah cepet samperin deh tuh anaknya, biar berhenti nangisnya. Gimana bang? Bener itu anaknya? Iya, bener anaknya. Tapi awalnya bapaknya kagak mau ngakuin. Katanya anaknya kagak cantik jelita, tapi si cemong. Ya, parah bener bapaknya ya? Iya, padahal mukanya mirip banget bapaknya. Bapaknya juga cemong. Atun, Jensen, acara festival ondel-ondel di Setu Babakan udah kelar nih. Gimana? Aman semua pan? Kagak ada masalah? Pergi ke Yaman mencari rezeki. Cakep. Aman, Pak Haji. Makan perkedel. Enaknya dimakan pas anget-anget. Cakep. Lu ondel-ondel, pada semangat banget. Makan perkedel anget-anget. Makannya bareng Haji Mijan. Gimana kagak semangat kalau nih hari kita gajian? Peluit, beli kue tape. Cakep. Kalau urusan duit aja kagak pernah lupa. Pergi ke Bojong naik odong-odong. Kalau urusan duit mah kagak bakal lupa dong. Abang Madit naik haji. Ya udah, nih duit lu bagi-bagi. Naik taksi pergi ke tempat enak. Ya udah Pak Haji, makasih banyak. Alhamdulillah Tun, kita gajian. Akhirnya jadi deh beli baju lebaran. Iya bang, alhamdulillah ya. Aduh, Ayah juga pengen beli baju lebaran nih. Lihat baju Ayah. Masa tiap hari pakai baju begini terus? Lebaran gantilah. Sudah menonton video ini. Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Dadah!